Ассаламу алейкум, кусер қауым. Бүгін онша жұмыс істемейін ба десем, сөйтсем, өтірік болса да нәрмен істеп тастадым. Видео азаннан бері түсірмедім. Кешкі сағат 12-15 минут қалды. Міне, бөденелерім. Налар, машалла. Жұмыртқа, бүгін төртеу. Андай қарасаң, еші здоровый болмыз ба. Мен білмеймін қазірше. Барлығы бүйтіп, жаңа қарасам, барлығы аман есен жүр. Міне, первородкалардікі, мынау мынандай да. Бұл қолға көрсетейін. Почти екі есе. Мыналардікі де, мынандай сопақ, что-то біреу тұтты. Анау жол дәу-дәулер туып жатқан еді. Сәлсе группаға салған едім. Кешегі видеоға да салдым. Что-то көсті да. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Машалла! 13-тен 13 нау. Мына жерде сөздің ашығы қанша санкция екенін білмеймін. Ертең не істеу керек. Мынаның тамағы жазылып қалды. Соям ба, соймайын ба, не істеймін деп жүрген едім. Мынаның да кішкентай құлағы жырып апты. Болды. Бұларды не істеу керек. Сортировать ету керек. Мынаның что-то көзі сәлсені не толауы болып тұрған сияқты. Мыналар сол баяғы өзіміздің жалмауыздар. Алтауы туған. Бияқта 7 самка. 8 самка. Тағы да 2 тусаңдар болады. Бияқта 9 самка. 3, 7 туған бұларда. Сендерде тағы 2 тусаңдар болады. Алхамдулилла, әдем туып отыр. Мынаның ішіндегілерді полностью шығардым, яха, қазір келем. На калифорнийстерін что-то жұмыртқа тумаған, жаңа ғана ішін көрдім. Мүмкін енді туатын шығар. Мыналардың бәрін яха шығардым. Мынаның бір жағын қақтым. Анаусы тұр. Мынаны өтірік временно қойып қойдым. Әлі айтқандай. Міне, мына жерден ағашты көріп тұрсыз тұрған, тура осы жерден. Мына жерде бункерный кормушка болады. И мына жерде су болады. Тоже, ұзыннан кеткен. Мына үйдегі кешегі жиеннің бөденелері. Санасам 5 күннің ішінде 20-сын өлтіріп алдым. Мен сөздің ашығы бұларға вообще көңіл болған жоқ бар емес па? Мазасыздан қалған барлығы, жүндері дұрыс тілемеген, терлеп қалған, үстері боқ, әбіржіп, шаршап қалған бар емес па? Енді бұл құстарымнан да кешірім сұраймын. 73 ашылған еді ғой. Біз енді 20-сын өлтіріп алдым сөздің ашығы. Күнде 3-4-3-4-4. Кеше ма алдың күні 6-ау шығардым өліктен. Немен, лакедонмен, эхлахвелидан 8 қалған. Тоже 12 ашылған еді. Одан да 4-ау өлген екен. Мені жүр ғой. Әдемі. Міне эхохвили. Қап қара көзі, еті барлығы қап қара болады бұда. Ал мынақта сол өзіміздің техастар. Бұларды әбден ысып дұрыс тілемеген. Аллардың бәрі көріп тұрсыздар ма? Аллар вообще жүн шықпаған. Ыстыққа ма, ысып қалған ба сондай. Мынау үйден шыққан. Мына кісілерден тараған ғой бұл. Бүйтіп қарасаң нормально. Бір айға уже бір айға жақындап қалды ғой бұл. Бір ай болды ма болмады ма шынымды айтсам білмеймін. Мына ағайын туысқан бауырларыммен әке шешелеріммен танысып қойсаң да болады. Кетші. Мына кісі де үйден шыққан тоже ірі екен. Бісмілла. Бұларды да санадым жаңа. Қазір айтамын қанша екен. 47 екен. Тоже 70-ге жуық ашылған еді. Бұларды сөздің ашығы санамадым. Тоже провальный эксперимент болды бұлар. Бұлардан да өлді. Мына тауық қорасы деймін деп
вообще не болмады ғой. Көч көңіл бөлінбеді көч бұларға. Бірақ байқағаным, мына Сибрайт деген тауықтың породасы бірінші рет ашып тұрмын. Өлігімен болады екен, живучий. 15 ашылды, біреуі сәл-сәл көч не толау еді. Қазір 14-ті жүр. Осындай. Яқта әлі 3-ші этаж болады, со баяғы айтқандай. Налар қырылып атқаннан кейін форс-мажор ситуация тез-тезге шығардым ғой. Мынау былай ағаш тұр. Былай ағаш. Мынаны алып тастай салайын да былай. Оп, бисмилла. Міне. Мынау былай ағаш полностью. Былай, қазір до конца кеткен да. Былай. И мына жерде бір стойка. Қазір осы жерге есік істеймін, қазір кішкентай ғана есік. Осы есік жетеді. Қолын спокойно сияды. Қазір бір нәрсеге алғанға, салғанға. Осындай. Ана сәл бүйтіп жауып қоя салайық. Ішіне таза ауа кіріп тұрсын, шығып тұрсын. Осындай бүгін бізде болған жұмысымыз. Енді ертең мыналарды полностью бітіріп, мына калифорнийстерді тоже осылардың қасына қою керек. Мыналардың су жемдері болғаннан кейін қайсың айқайлап отыр, мынаяқта бөдене айқайлап отыр. Короче, болғаннан кейін нам бұа полностью сортировать ету керек. Короче, мынаның еркектерін бір жаққа қою керек. Мына екеуін бір клеткаға салу керек. Мияқта 9 самкаға 4 самец тұр. Мияқта 8 самкаға 3 самец тұр. Тоже, короче, по-моему, 1-2 самеці артық болады. Или вообще самецтерін алып тастай саламын. Өйткені бұлардың жұмыртқалар чисто пищевой болып жатыр. Короче, мыналардың жұмыртқасын бір алып қалам ба деген ой болып тұр. Тоже бір 50-ін жинап, короче, для себя ашып алу керек. Сондай, короче, нанта ішінен барлық еркектерін бөліп, мыналардың да, енді мыналардың еркектерін де уже бөлуге болады, в принципе. Тоже еркектеріне откорм беріп, ұрғашыларына несушка беріп, уже тоже по полной программе сортировать ету керек. Короче, жұмыс, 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 тірлік. Сим дейтін болсаң, жұмыс көп, уақыт демейді. Не заказ түсіп қалады, не анау түсіп қалады, мынау түсіп қалады. Сондай болып тұр ғой жағдайдың барлығы. Барлығымыздың үйлерімізде құстарымыз аман болсын, аманшылық болсын. Ұстап жатқан оразамыз қабыл болсын. Барлық қаш жақсылықта болсын. Ең жаман күндеріміз қаш бүгінгідей болсын. Бүгіннің өзінде әжептәуір үлкен жұмыс, үлкен процесс болды деп ойлаймын. Барлығымыз амашылықта жолыққанша.